Barabarabarabarabarabaa Molto teso questo fight, molto teso, metà schermo Oh Ah che è dentro del box Dai, dai, ma che cristo fai? Aspetta un add Dai, tra gli ardiamo Perchè frame droppo poi, non capisco Ok, scusami, scusami, non volevo, non volevo Quanto io ho tolto? Ho fatto un 33 o un 33? Dai Ma mi stai prendendo in giro tu Che cristo fai? L'ho collito dietro al box Cristo Cristo santo, Cristo santo Devo chagliare, così ti devo chagliare Così ti devo chagliare, così ti devo chagliare Cosa stai facendo? Cosa stai facendo? Fai fare gli edit nei video Cosa stai facendo? Siamo sparati con l'erone Vieni in giro, la box fight No, non ho Chi ha più blum fight Chi blum fight è meglio Guardalo Guardalo Non so C'è Kido Che vuoi fare Dai Bravo bravo Sai giocare benissimo Questo gioco Bravo bravo Sei molto forte Con gli edit Con la R Alla mira di Non so Di Giampiero Dai Dai Seguiamo al gioco di ante Allora Cosa dobbiamo fare Prima di tutto Scegliere un angolino Dove cosa fare Mettere le cose Ok dai Seguiamo al gioco di ante Dove è ante Oh dove Oh qua davanti a me Oh peccato Oh dai Sparami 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 Oh scusami Scusami Dove mi sparare Guardate che push Bino Bino fermo Cristo di Sempre quelli che mi sape Che mi sfida in 1v1 E giocano con la R Hai per di 79 Bravo Vai per l'edit Bravo vai per l'edit Ora ti ha più le boxe E tu spari col Cristo Tipo Ma che Cristo Stai facendo Ma ti stai Ma ti svegli Ma ti svegli Ma ti stai svegliando Fallito Ti giuro che sto tornando Ma proprio schifo Ma ti svegli fallito Che fai 0 visual video Con quegli edit Della 3 Ma Ti svegli Ma ti svegli Non gioco a questa cosa Non gioco a questa cosa Non gioco a questa cosa Solo che ero nei round A tenere il muro Urlando Ti svegli fallito Vai schifo Impara a giocare Ti stai svegliando Ma ti stai svegliando Ma ti stai svegliando Fallito Ma ti stai svegliando Impara a giocare Ti giuro che mi fai schifo Adesso Mi fai schifo E beh Stavo Stavo urlando È colpa tua alla fine Perdonami Perdonami Risparmi Pronto Tauro Da skin pronto Tauro Ma sei veramente pronto 3 4 5 4 6 5 6 7 8 9 8 9 no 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 i no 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 no